Halo Bunda, hari ini kita simak 5 minuman herbal bantu redakan batuk, hangat dan bikin lega. Teh hijau membantu meredakan batuk dan juga berkhasiat untuk mengobati sakit kepala serta menurunkan berat badan, menjadikannya pilihan yang menyehatkan. Teh peppermint telah lama digunakan untuk mengatasi flu, masalah pencernaan, dan sakit kepala. Aroma dan rasa segarnya memberikan kenyamanan tambahan. Ramuan jahe berfungsi sebagai ekspektoran yang merangsang, mengencerkan, dan mengeluarkan lendir penyebab batuk dari paru-paru, memastikan kelegaan pernapasan. Selain efek rileks pada tubuh, teh chamomile juga berkhasiat membantu meredakan batuk. Ini adalah pilihan tepat untuk malam yang nyaman. Untuk membuat minuman pereda batuk ini, cukup campurkan 2 sendok teh madu dan perasan lemon dalam air hangat atau teh. Jika video ini bermanfaat, tekan like dan subscribe ya Bun. Terima kasih.